Tere minu poolt. Mul on olnud üsna palju erinevatest riikidest delegatsioone, kellele ma olen rääkinud Eesti e-tervise edulugu. Tavaliselt teen seda umbes 10-20 korda aastas. Eesti keeles Eesti auditooriumile ei ole ma 10 aastat sellest rääkinud. Ja neid slaide tehes pidin tõlkima nad kõik inglis keelest, et teile esineda. Ja mu viimane selline suurem delegatsioon oli Hollandi tervishoiujuhid umbes paar nädalat tagasi, neid oli 40 tükki ja mul oli tund aega neid aega rääkida ja nagu ikka, küsimusi on palju, kuidas, mida te tegite, et te nii kaugele jõudsite ja lõpuks siis, kui ma olin selle ära rääkinud ja nii-öelda ajahädas, näitasin oma viimaseid slaide, mida ma pidin hästi kiiresti üle jooksma, siis nad ütlesid niimoodi, et tead, jäta kõik see 50 minutit ära ja räägi ainult sellest kolmest viimasest slaidist. Ja teie jaoks ma jätsin ainult need kolm viimast, et jõuda asja tuumani. Milline see tervishoiusüsteem meil täna on? On tehtud Kanadas ja mujal maailmas ka uuringuid, et kui palju siis tegelikult inimesel tervise ka seotud probleeme on. Ja selles konkreetses uuringus siis küsitleti 1000 täiskasvanut ja küsimus oli see, et kas sul on viimase kuu aja jooksul olnud tervisega seotud muresid. Ja tervisega seotud mure võtame siis aluseks maailma tervishoiuorganisatsiooni definitsiooni, et tervis on vaimse, füüsilise ja sotsiaalse heaolu seisund. Ehk see ei ole lihtsalt haiguse puudumine, vaid see on palju laiem mõiste. Ja 800 000 täiskasvanut ütles, et jah, tal on olnud viimase kuu aja jooksul tervisega seotud mure. Nüüd mis edasi saab nendest inimestest? 329 nendest arvab, et see mure on sedavõrd tõsine, et temast peab saama patsient. Ehk siis ta astub tervishoiusüsteemi, nimetakse seda haiguse süsteemiks, seal fikseeritakse ära siis tema probleem. Eestis alustab seda nii-öelda perearst, pereõde, patsient liigub labori uuringute vahel, liigub eriarsti juurde ja meil on väga hästi kõik see, mis need 329 inimest oma tervisest räägivad, jõuab lõpuks digilukku ja me saame neid andmeid kasutada ja see on see meie edulugu. Aga mis need ülejäänud 471 tegid? Mis nendega juhtus? Mis probleem neil oli? Kas need 471, kas nende hulgast oli kedagi, kes oleks pidanud patsiendiks saama? Kui palju nendest 329 on need, kes ei peaks arsti juurde jõudma? Kui palju on neid, kes võiks lahendada õde, füsioterapeut, vaimse tervise õde? Me ei tea, sest me ei kogu nende 471 kohta mitte ühtegi infokildu. Minu nutitelefon teab seda, kuidas ma magasin, milline on minu stressitase, kui palju ma sammusid tegin, aga tervise või infosüsteem ei tea sellest mitte midagi. Ehk meil on nõudluspõhine tervishoid, kus inimene otsustab, ei tea, mis asjaoludel, et ta on nüüd piisavalt haige, et ta peab saama tervishoiu teenust. Ja tegelikult sealt hakkab meie tervishoiu põhiprobleem peale, et me hakkame seda inimest nii-öelda analüüsima või seda vajadust hindama alles siis, kui ta istub kabinetis arsti laua taha või arsti vastu siis. Ja sellest tuleneb ülekoormus personaalile, liiga palju jõuab ütleme arsti juurde inimesi, kes tegelikult peaks olema lahendatud, tema probleem lahendatud kuskil mujal, kas õe poolt või mõnes teises teenuses. Ja me teame ka seda, kui vähe tegelikult see tervishoiusüsteem meie tervist tervikuna mõjutab. Ja täna me oleme nende andmete kogumisel keskendunud sellele 10%. Need andmed meil on hästi. Võiks olla veel paremini, struktureeritumad, kätte saada, aga meil on nad vähemalt olemas. Teistel ei ole sedagi. Aga
me teame väga vähe, iga päevaga rohkem, kuidas meie geenid mõjutavad meie tervist. Me teame üha rohkem, aga kasutame väga vähe seda, kuidas meie käitumine ja meie toitumine, meie füüsiline aktiivsus mõjutab meie haiguste ja meie geenide sisse välja lülitamist, kuidas meie mikrobioom töötab meiega koos või meie vastu, sõltuvad sellest, kuidas me teda toidame ja nii edasi, nii edasi. Need küsimused kõik on täna lahenduseta. Ja need on just need teemad, mida tegelikult täna TalTechis ju just kuulsime. Ehk neid kõiki ju käsitletakse. Aga millal need jõuavad minu kui arsti nii-öelda töövahendite hulka, et ma ei peaks kõige selle tohutu andme hulga juures mõtlema oma peaga välja, et millised on konkreetse selle indiviidi näitajad, kuidas nad mõjutavad tema seda kaebust, millega ta on ja kuidas ma saan teda aidata. Me teame, et elustiili muutustega on võimalik ära hoida ligi 80% südame-veresoonkonna haigustest. Ligi 90% diabeedist, teist tüüpi diabeedist räägime nüüd, ja väga suur osa kasvajatest. See on tõestatud teadusuuringutega, aga me ei tee seda. Esiteks me ei kogu seda informatsiooni ja raviotsuste tegemisel me ei kasuta seda informatsiooni, mida me võiksime inimese elustiili, toitumise ja muude parameetrite osas teada. Ehk siis, milline peaks tervishoid olema homme? Võtame selle sama näite. Need 1000 inimest, 800, neil on tervise mure. Kuidas nad täna lahendavad seda tervise muret? Me ei tea. Kas nad googeldavad ja saavad sealt vastuse? Kas nad räägivad oma pereliikmetega, tuttavatega? Mille põhjal nad teevad selle otsuse, et nemad on selle 329 hulgas, kes peaks minema arsti juurde? Aga õnneks meil on olemas teenused, nagu juba mainiti siin eelvisiit näiteks, ja ka teised sellised teenused, mille eesmärk on analüüsida inimese muret enne, kui ta siseneb mis tahes teenusele. Ehk siis selgitada tema vajadus teenuse järgi enne, kui ta hakkab seda teenust saama. Täna me teeme seda hiljem, alles siis, kui ta on juba selle teenusel. Mis see tähendab? Meil on üks suur tegelikult andmete hulk, mida me peame selleks analüüsima ja kõige lihtsam on seda teha siis digitaalselt. Need andmed loodetavasti juba rohkem ja rohkem on kättesaadavad digitaalselt ja me saame seda endal lubada. Ja alustame kõige lihtsamast asjast. On selline tehisintellektil põhinev asi, millega eelvisiit põhineb, on sümptomküsimustik, mis iga kord loob individuaalse küsimustiku konkreetse inimese taustaandmetest lähtuvalt ja tema hetke probleemist ja hakkab seda täpsustama. Kui see esimene samm on tehtud, järgmine samm on see, et vaatame tema ajalugu. Mis on digiloos olemas 15 või nüüd juba jah, peaaegu 15 aasta jooksul. Ja kogu see andmestik tuleb filtreerida, sealt tuleb välja võtta see osa, mis on vajalik jälle teist tüüpi tehisintellektile, ehk siis otsustustugedele, kes annavad meile lõptulemusena tegelikult päris palju hoiatusi, soovitusi, ühe või teise tegevuse või ka puudu oleva ravi või ravimi nii-öelda soovitus. Ehk siis inimesel on olemas näiteks diabeet, aga tal ei ole mingit ravi, mida tal võiks väga vaja olla. Seda lihtsalt ei ole talle määratud või ta ei ole seda võtnud. Ja see info on ju retseptikeskuses olemas, et seda retsepti ei ole inimene kasutanud, eks. Mis edasi saab? Edasi on see, et kui see digitaalne vajaduse hindamine on toimunud enne teenusele suunamist, siis minu küsimus on see, et kas meie teenuse süsteem peab olema hierarhiline. Ehk see tähendab seda, et kõigepealt õde, siis perearst, siis uuring, siis eriarst
Võib-olla on see puuduolev informatsioon õigele teenusele suunamisel näiteks hoopis mõni laborianalüüs või kas või MRT-uuring. Kui need kriteeriumid on täidetud, et ühele või teisele uuringule inimene saata, miks ei võiks see tehisintellekt genereerida saatekirja ja määrata inimesele siis labori või uuringu aja? Ja kui see tulemus on tulnud, käivitada uuesti see algoritm, et teha siis õige otsus, et kes on see järgmine. Ehk me kaotame selliste piirangutega tegelikult väga palju ajas, me dubleerime väga palju ja inimese probleem peaks liikuma koos inimesega läbi erinevate teenuste nii kaua, kui see probleem on lahendatud. Aga täna me on ära tükeldatud erinevate teenuste vahel. Ja kui kasutada sellist sümptomküsimustiku näiteks erakorralise meditsiini osakonna sees, on tehtud selliseid uuringuid, et kõikidele inimestele siis, või ütleme, mitte kõigile, vaid jagati 8 pooled emosse pöördujad täitsid sümptomküsimustiku ja läksid siis edasi ja teine pool ei täitnud. Oli nagu kontrollgrupp, mis siis selgus, et need, kes täitsid, sealt me saime andmed, siis tegelikult pooled nendest ei oleks pidanud enam sealt edasi minema, vaid nad oleksid saavud soovitused ja juhendid, mida nad oleks saanud ise teha või oleksid pidanud kasutama teist seenud. See on 50%, noh, ütleme 25, sest teine pool ei osalenud selles uuringus, oli nagu kontrollgrupp, et vaadata, kuidas see mõjutab nende inimeste järgmisteid samme. Ehk siis 25% efektiivsuse kasvu täna tervishoius on saavutatav tehnoloogiate abil. Ja kui me mõtleme seda 25%, mida see tähendaks? Meil ei ole võimalik kuskilt võtta inimesi juurde tervishoidu, meil ei ole võimalik raha võtta juurde, aga 25% sisemist nii-öelda optimeerimist ja õigele teenuse suunamist on tohutu potentsiaal, mis meil on täiesti kasutamata. Ja nagu ma ütlesin, need asjad lähevad kõik digilukku, eks? Aga edasi, kui me räägime nüüd nendest juhtumitest, ehk siis sellest 800, kui me võtame nüüd selle uuringu põhjal, et pooled 329 peaksid nii-öelda minema järgmisse etappi, ehk siis saama tervishoiuteenust, siis tehes kerged kalkulatsioonid, siis me võime öelda, et see on tegelikult umbes rohkem kui ma nüüd arutan kohe kiiresti peast, eks 169 800. Ütleme, et seal 471 hulgas oli ka neid, kes oleksid pidanud minema, ehk siis cirka 200 on neid, kes siis tegelikult sellest 800 peaksid tervishoiusüsteemis mingit teenust saama. Mis nendest 600 saab? Nemad saavad soovitusi erinevatele teenustele, mis ei pruugi olla tervishoiuteenused. Või ka eneseabi juhendid, kuidas ise hakkama saada. Selleks on jällegi küsimus, aga kuhu me need andmed paneme? Digilukku nad ei mahu, sest nad ei ole sellisel kujul standardiseeritud. Meil on vaja midagi enamat kui digilugu, meil on vaja personaalset inimese terviselugu. Aga meil ei ole seda täna. Mõni ütleb, et patsiendi portaal on see, aga patsiendi portaal on tegelikult ainult aken digilukku. Patsiendid näevad seal, mida arstid ja õed on sinna kogunud ja inimesele endal sinna andmeid edastada ei ole võimalik. Kuhu panna teie nutikellade või seadmete andmed, et me saaksime nende ligipääsu ja saaksime neid siis töödelda sellisel kujul, et nendest oleks raviteenuse osutajatele kasu. Selleks on vaja luua selline lahendus ja on vaja luua ka ühendus terviseandmete, ehk siis ütleme õieti haiguseandmete ja terviseandmete vahel. Seda võib teha mitut moodi, võib olla nii-öelda selline kontonumber või konto, kus hoitakse asju nagu tervisepank ja pangakonto, nii nagu on IBAN, te ütlete tervishoiuteenuse osutajale, palun siin on minu IHAN, International Human või Health Account Number, ja selle numbriga tervishoiuteenuse osutaja
saadab teie terviseandmed teie tervisepanga kontole. Väga lihtne. Ja sealt te saate seda jagada, kellega iganes tahate. Või nagu välja ka Tehnikaülikoolis on praegu käimas erinevad versioonid infotehnoloogia, et arvutada nendest andmetest hash, ehk siis logide number ja salvestada kogu see info täiesti desentraliseeritud. On vastavad võrgustikud, kuhu saab need andmeid panna ja inimene siis selle nii-öelda konto või hashiga saab need andmed siis kättesaadavaks teha näiteks tervishoiuteenuse osutajatele. Ja on selge, et kui terviseandmete teekond oli 200 inimesele ja sealt tekivad siis meditsiinisüsteemist andmed, siis 600 inimesele hakkab põhiliseks teekonnaks olema see tsükkel. Ehk siis terviseandmed läbi konto uuesti tagasi söödetuna sellele nii-öelda analüütilisele moodulile ja sealt otsuseid. Ehk see andmete ring, mis hakkab olema siin allpool, on oma mahult ja keerukuselt palju kordi keerukam ja suurem, kui on täna olemas olev digilugu. Ja see kõik on tegelikult see oskusteave, mis TalTechis on olemas. Ja üks suur probleemistik selle ümber, mis siin kerkib, on see, et kuidas me anname näiteks sellele sümptomküsimustikule või tehisintellektile samasuguse õiguse teha saatekirja uuringule nii, et tervisekassa võtaks selle maksmise kohustuse üle. Nii nagu täna peab seda arst tegema ja kinnitama oma nii-öelda allkirjaga, et see rahaliiklus toimuks. Kuidas me saaksime nii kaugele, et ka tehisintellekti poolt antud soovitus oleks valiidne ja aksepteeritav tervisekassa poolt? Sellised mõtted ja mis selle eesmärk on? Selle eesmärk on see, et meil oleks personaalne ja vajaduspõhine tervisejuhtimise nii-öelda teekond. Igale inimesele on võimalik selline teekond välja arvutada, neid riske on elujooksul võimalik kaardistada ja tervishoiusüsteemi, eeskätt perearstisüsteemi roll siin on hoida inimene tervena ja hoida ta nende riskidest teadlikuna, aidata talle nendest karidest mööda ja mitte tegeleda ainult nii-öelda laevahuku päästmisega, et kes on juba karile sõitnud, vaid just nimelt suunata rohkem tähelepanu sellele, et oleks igal ühel personaalne terviseplaan ja oleks võimalik saada vajaliku nõu ja toetust siis perearsti meeskonna poolt. Aitäh! Minu poolt selline sissejuhatus. Suur tänu! Väga põnev, intrigeeriv, kuulaks palju pikemalt. Üks küsimus, mis mul seda ettekannet kuulates tekkis, et teie isiklik kogemus, ma näen, et teil on ka selline nutikell käe peal. Kui palju teie saate sellist informatsiooni sealt, millega on päriselt midagi teha? See küsimus nagu selles, et te ise osutasite ka selles ettekandes, et tegelikult võiks kogu see andmete kogumine minna sellise otse, eks ju, patsiendil süsteemi ja selle pinnalt saaks juba väga palju otsuseid ja soovitusi anda. Millal see päriselt juhtub? Juba täna. Sellel kellal on olemas funksioon, mis mõõdab, ütleme nii, et pulsi variaabelsust. Ja selle põhjal annab mulle soovitusi, et ma olen üle treeninud. Ma olen salvestanud kõik oma füüsilised treeningud alates 91. aastast pulsi kellaga. Ja see kõik on mul talletatud. Aga mul ei ole sellega kuskile minna ja kanda spordiarstiga, kui ma käin aegalt, siis me arutame neid teemasid. Aga täna kell mul ütleb, et tee täna väiksem trenn, tee kergem, nii sa ei ole taastunud veel eelmisest. Ta annab juba täna soovitusi. Ehk siis nüüd küsimus on see, et kui ma lähen nüüd näiteks perearsti vastuvõtule ja ütlen, et võt, ma olen väsinud ja nii, siis tihti peale perearst ei küsi seda, et kas sa oled eelmisel päeval maratoni jooksnud, eks? Aga kui see ühendus oleks olemas, siis nii-öelda see füüsilise, ütleme nii-öelda võimekus
oleks juba sellel tehisintellektil teada ja ta saaks selle hoiatuse üles panna, et kuule, et see võib olla seotud hoopis sellega, et see inimene on võib-olla liiga ületreeninud või väsinud, ei ole eelmises treeningus puhanud või tema uni viimastel öödel on olnud katkendlik või heitlik, ta ei ole oma und täis maganud, ükskõik, mis see probleem on ja perearst saab siis sekkuda sellesse probleemi, et miks see uni on halvemaks läinud, eks? Et see on tegelikult ju algpõhjus on kuskil mujal, mitte kui ta tuleb ka, et kirjuta mul unerohtu, et magan halvasti, siis õige lahendus oleks sekkuda ju sellesse probleemi, mitte sellesse tagajärge. Aga millal see ikkagi juhtub, et arst ikkagi näeb neid andmeid ja ta päriselt usaldab neid ja hakkab mingid soovitusi selle pinnalt andma? Et kui ma käin siin aktiivselt tervisjooksu tegemas, et perearst helistab mulle ise, kuule Kristjan, et tundub, et sul on mingisuguse südame rikked. No, perearst sulle tõenäoliselt ei helista, aga helistab sulle võib-olla siukene tehisintellekt, kes ütleb sulle, et annab sulle sõnumi, et kuule, et võta hoogu maha või puhka, jätta tänane trend tegemata, eks? Et me peame arvestama sellega, et perearsti aeg või üldse arsti aeg on kõige nii-öelda kallim ja kõige defitsiitsem ressursseks, et kui me saame kellegile teisele need nii-öelda helistamised või meeldetuletused panna, siis tõenäoliselt on see just selline nutilahendus. Sinu poolt tähendab see seda, et täna on olemas Eestis juba nõusoleku teenus, kus sa võid anda siis oma seadmete haldajale nii-öelda volituse, et nad võivad sinu terviseandmeid näha ja saada seda võimalus ligipääsu ja need uusi teenused sulle ehitada. Probleemiks on täna õigusruum, et me oleme oma õigusruumi mõttes tegelikult sellises analoogmaailma ja väga meditsiini, ütleme, töötaja keskses raamistikus ja kõik need uued teenused tegelikult ei mahu sinna sisse ja seetõttu meil ei ole ükssarvikuid selles valdkonnas nii kaua, kui meil ei ole, ütleme, konsensust, et me peame minema ka seadusandluses sinna, et tehisintellekt on aksepteeritav osaline selles protsessis. Täpselt nii, nagu me 2002 otsustasime, et digimaailm on võrdne pabermaailmaga, ehk siis digialkiri paberil alkirjaga. Et nüüd tuleb samasugune hüpe teha tegelikult tervishoius sellest, et me hakkame aksepteerima tehnoloogia poolt antud soovitusi, nõuandeid ja selle põhjal tegema täpsemaid otsuseid. Ehk see filtratsioon, andmete koondamine, selle teeb tehisintellekt, seda ei suuda inimene enam teha, sest see andmehulk on nii suur. Ja tegelikult täna andmed seisavad, need andmed on olemas, geeniandmeidist on kogutud 200 000 inimest peale, eks ju. Aga need andmed seisavad riiulil tegelikult, ootavad paremaid aegu paljuski. Jah, võib nii öelda, et tegelikult jällegi küsimus selles, et seal on nagu mitu etappi, eks? Ühes küljes on see, et kas me oskame need õieti interpreteerida, kas tervishoiu töötajad oskavad neid rakendada, kas inimesed on valmis neid teada saama, kas inimesed on valmis neid soovitusi järgima, et see on üks lisa andmestik, mida me saame kasutada, aga jah, sealt on üht-teist juba võtta. Kui suureks takistuseks nende suurepäraste lahenduste juurutamisel võib olla arstide enda konservatiivsus? Väga suur. On, jah? Väga suur, jah. Et siin on isegi kõlanud ettepanekuid, et võib-olla digipädevus peaks olema Tartu Ülikooli arstiteaduskonna õppekavas sees. No digipädevuse kursusi on teinud TalTech mitu aastat arstidele ja üle 500 perearsti ja pereõe on selle kursuse läbinud. Ja see on praktiselt ka ainus digipädevuse kursus, mis Eestis arstidele tehakse. Et arstid tegelikult ikkagi toksivad paljud veel ühe näpuga? Jah, ütleme, minu teada arstiteaduskonnas digipädevust ja nii-öelda infotehnoloogiat arstidele ei õpetata. Aga kas täna on võimalik juba see Eestis, et mul on kaks pereõde, aga asendaks ühe neist mingisuguse tehnoloogilise vidinaga? Ja maksaks sellele teisele natuke rohkem? Ja see on juba töös. Et see on Eestis toimib, võimalik? Jah, see toimib juba. Ja. Need teenused on olemas. No eelvisiidist oli juttu siin, eks, kus tegelikult just nimelt kaasates tehnoloogiat on võimalik optimeerida seda patsiendi mure lahendamise teekonda ja leida kiiremini õiged lahendused ja need tulemused on väga palju lubavad.
Küsimusi on tulnud väga palju, alates sellest, millal tuleb Eestisse digiravim. See on Digiravimid on, ma arvan, et need on esimesed digiravimid on registreerimisel selles suhtes, et ma tean, et aktivate nii-öelda sekkumisprogrammid ja veel mitmed migration peavalu app taotlevad digiravimi nii-öelda seda tunnustust, ehk siis vastavad registreeringud. Nii et neid on tõenäoliselt palju rohkem, ma ei ole nendega täpselt kursis, aga nad tulevad, aga see registreerimise protsess on äärmiselt pikk ja keerukas ja kindlasti on see üks takistavaid tegureid hetkel. Ja suur hulk küsimusi keskendub ka sellele, et hea küll, et tehisintellekt ja arvut ja noh, väga hea, eks efektiivistame, aga mis siis, kui patsiendid hakkavad ankeetides regulaarselt valetama, et pääseda vastuvõtule? Perearst ju teab, no see inimene võibolla natuke mõtleb juurde ka endale nii haiguseks. Teine probleem, mis on veel tõsisem, kui see AI ikkagi tekitab tõsise terviserikke meile, tervise kahju. No, paraku nii, et me ei saa seda AI-d üksinda toimetama lasta, sellepärast, et ta ei ole veel niivõrd pädeveks. Kuigi, ütleme, viimased need ChatGPT-d on USA arstilitsentsi läbinud, eks? Aga pigem on see koostöö, ehk see andmehulk, mida otsuse tegemisel on vaja kaasata, on ääretult suur. Ja tehisintellekti ülesanne on sealt välja tuua kõige olulisem ja tuua see nii-öelda ütleme, sobival kujul meditsiinitöötaja töölauale ja selle põhjal pluss oma kogemus, pluss siis veel täiendavad ütleme, analüüsid asjad paneb kokku selle kogu pildi ja teeb selle lõpliku otsuse. Et tehisintellekt ei tee seda kindlasti üksinda täna ja ka lähitulevikus mitte. Seal on ikkagi, aga ta on osa sellest meeskonnast, kes selle otsuseni jõuab. Aga me näeme seda, et patsiendid hakkavad tulevikus kaebama sinna ravi kvaliteedi komisjoni, et tehisintellekt eksis. No jah, täna ta on niimoodi, et täna ta on tehisintellekt plus inimene teeb selle ja vastutuse võtab see inimene, eks? Ehk siis arst tegelikult kogu selle meeskonna tehtud otsuste eest. Nii et eks me näe, võibolla tulevad sellised kohtukeissid, et Kostja on arvuti. Ja tegelikult on täna seaduses arstidel kohustus tutvuda digiloos olevate andmetega enne, kui ta patsiendiga hakkab suhtlema ja see on ravi viga, kui ta seda ei tee. Eks? Nüüd digiloos on väga palju andmeid, eks? Ja kui me ütleme veel, et sinna tuleks näiteks tervisandmed, tema käitumisharjumused ja toitumisharjumused, see andmemaht on nii suur, et siis see visiidi pikkus peaks olema nagu tundides. Eks? Nii et selle selektsiooni peab tegema keegi teine. Ja siis otsuse teeb siis ikkagi ravimeeskondeks. Madis, suur tänu selle inspireeriva ettekande eest. Tore on kuulata lihast ja luust inimest ka. Kindlasti. Tänu.